Khongsa bike ko Kajak Khorokbrwi Achumsa bike ni Bwskango Phai Rima ni jari lahar party mung party kha Melagorni Bishalgharo Phai thangi tongfro bike lahar party mung party bai thangka Bishalgharo thanan bising khobjak porimol chomni amchayo sokpai kheno sawi mankha Khongsa bike ko Kajak Khorokbrwi bike kabui thangi tongfro Achumsa bike Bwskango Phai rika Phai Rimani yagulo porimol chomni amchayo lahar party mung party kha lahar party mungo shakdukhu mankha bike chaloknai khobui Khorokbrwi yagulo horbothrai brindero koktuma mane shakdukhu manei rokno sakhamnogo telang thanglaikha